Мурак авылының башкорт гимназияһында нисәнсе ел Кояшкай көндезге лагере уңышлыгына эшләп килә. Быел бында 180 бала ял итә, үзенең сәламәтлеген ныгыта. Көндә саф һавала уйнау, төрле сараларда, конкурстарда катнашу балаларга бик охшай. Милли кием, туган тел, әкият, көлке көндәре һәр көн бер тематикага арналган. Традицияга ярашлы бүген Бөркет стадионында лагерь балалары өчен бик мәртәбәле сара Һабантуй байрамы узгарылды. Безнең башкорт гимназиясының Кояшкай лагерендә төрле саралар үткәрелә. Менә көтеп алган Һабантуй байрамы килеп тә итте. Без аны ашкынып көттек. Ел һайын ул байрам безнең лагерьдә үткәрелә. Бұл байрамда безнең улатайларның, карсәйләрнең баласакта уйнап үскән йола гадәтләре менән танышып үттек. Бұл йолалар аша без балаларга туган илгә һөю тәрбияһе бирәбез. Балаларга бик охшай, улар актив катнашалар, рәхәтләнеп ял итәләр. Бұл көнді кояш та нурдарын йәлләмәне. Бар йылыһын Һабантуйга йыелган балаларга өләште. Укытучылары менән бергәләп байрамга килүсе балалар карга бутка бешереп ашана. Һеҙҙә бүләк бирегеҙ, аллы гөлө һөлгө тағып, ҡарға туйға килегеҙ. Ҡарға бутҡаһы байрамын элегерәк яҙғы баҫыу эштәре башланыр алдынан уҙғарғандар. Сөнки байрамдың маҡсаты уңыш, бай һәм мул булһын өсөн ҡоштарҙы ашатып, уларҙы үҙ яҡтарына ауҙарыуға ҡайтып ҡалған. Был көндө матур теләктәр, изге ниәттәр әйтелгән. Тәмле микән бутҡаһы, алыҫ итәйек әле. Матур көнде ҡаршылап, байрам итәйек әле. Шунан балалар тәмле булдымы бутҡа? Әйе. Булды. Мына бурындан килгән юла буйынса, кемдә бутҡа артып ҡала, шул бутҡаны беҙ алып, ҡоштарға, күстәнәскә һалырға тейешбеҙ. Был ни өсөн эшләнә? Был эшләнә беҙҙең илебеҙ тыныс булһын, игендәр мул булһын, балалар бәхетле, тәүфиҡлы булһын, уңдырышлы еребеҙ булһын өсөн эшләнә. Атай ат тотоп бирҙе, күнеш йүгән кейҙерҙе, улым хәҙер үҫкәнһең тип, ат башына мендерҙе. Минем толпаратым, минем аҡ ҡуҙатым, яндылдарға осор инем, булһа ҡанатым. Минем толпаратым, минем аҡ ҡуҙатым, яндылдарға осор инем, булһа ҡанатым. Ҡаҙанда бутҡа бешкән арала байрамда ҡатнашыусылар төрлө уйындар, ярыштар ойоштороп, үҙ-ара көс һынашты. Кемдер тоҡ кейеп, йәки йомортҡа һалынған ҡалаҡ менән йүгерҙе, арҡан тартышты, теләге булғандар уҡтан атты. Йәшерәм яулыҡ, аҡ тирәк, күк тирәк уйындарын уйнаны. Барлык балалар да уйындарда, ярыштарда ихлас ҡатнашты. Күмәкләшеп йырҙар йырланы, бейене, таҡмаҡтар әйтте. Байрам аҙағында тәмле бутҡа, күстәнәстәр менән һыйланып, рәхәтләнеп ял итеп таралышты.